Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq shawrnar nar, Aqliqsaq aergor-awr, aqjeq aqcaq nar yaerbof guq. Ngar yaerbof nyiq khof tiq khof lafkhoer jawrluf ma. Iqnan ngar CAA dzaw zaq-anr ghae-eu garkawv nae tafler-awr nae sarkir kamq lar ma. Ngar CAA dzaw nae tiqjawr ngaq-anr maqghof shawq lar nya. Heunav maqtser, phaqsaq taq-aer paw nae par maeq mirnae, ngaq gharduq nar yawshaq nya. Aerkhawf ni mirnan yamr dzaw yamaeq dzaw ngae tiqjawr, teunav nav-aer shaq-eu jeq maqngeur nya laer khawf siqlar. Zaq-anr ghae-eu gharduq khawf ni gardanr yawduir ma-aer coeq nya laer khawf siqlar nya. Lormav sanqbof yawdeuvma 8 deuvyaq 28 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr khargaq-euq tsawrhaq deuq-eu gharduq yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae